Ejjeḷọk bar juon jikin eṃṃan jān am itok im pād ilo meram in eo me Paul ej kōnono kake ilo jọteen in. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon ṇe, ej ba kōn men in koṃwin mour āinwōt armej in meram. Ijoko kwōj lọk ie ḷọk, armej rej kalimjek eok kōnke ewōr meram ilo mour eo aṃ. Armej rej lo eok kōn meram eo ilo mour eo aṃ. Elōñ jet iien jej ukōt ṃōrar im āinwōt ñe ejjab kōj ri Kristian. Ilo jikin jerbal ko ad, ilo bwebwenato ko ad, ilo kōṃṃan ko ad. Ak lale ṃōk ta ṇe Paul ej ba ijeṇe. Ej ba koṃwin mour āinwōt armej in meram. Ilo bar juon wāween,